السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك، وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، mahuli manga kataw-taymanghuran sin kami ha pag-agama. Ha di' namu' pa hikatukbal in pangadjian sin kami ha dum ini, mabaya' kami tumukbal sin pagsarang-sukul pa Mahasuchi Mahatinggi Allah. Sin yari kiyabusan waktu ha maksud magpatumtum muna-muna pa ginhawa-baran sin kami, iban sasuku' sin katan-katan abutan sin suwara sin kami. Pangayuun namu' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala in papagbarakatun kātu'niyu in duman natu' ini, iban dihilan kitaniyu, iyanugharaan kitaniyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala tawfik ha panduan niya kitaniyu pa mattan pamandu', sarta' duun niya kitaniyu wafatun. Bang man in aku iban sin kamu tiyungbasan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala sin sarayaw-rayaw tungbas mahinang sabab sin hikadawhat natu' sin rida sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, ha mahinang sabab sin hikasud sin kitaniyu pa tiyatagama niya, amuna in surga' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In mawdu' sin kami tungud pa kalabbihan sin pagtawbat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karna' in kabuhi' natu', in pangumulan sin kitaniyu wayruun dayn kātu'niyu makatantu. In iyadlawan landu' in sapat, magsusuuk kitaniyu pa mattan huhulaan, amuna in hula' kakkal. In tiyap-tiyap iyadlawan maglabay kātu' in yan hipagdagdag sin pangumulan sin kitaniyu. In tiyap-tiyap jiyaman, minitan maglabay kātu', in yan bukun hipagpasung sin pangumulan, sa' in yan piyagdagdag sin pangumulan sin kitaniyu. Alamat in kitaniyu manga kataw-taymanghuran sin kami, wayruun tuud gaus humawid umagpang sin manga jiyaman iban sin minitan. Iban wayruun gaus natu' hibalik in pangumulan natu' kaina tagna', magbalik pa kabata', tanda' in kitaniyu katan magbalik pa hadarat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan manga kataw-taymanghuran sin kami, pagka in kamatay sin kitaniyu, wayruun dayn kātu' makatantu bang ku'nu in dumatung, bang ku'nu dumatung in kamatayan. Subay ha di' pa dumatung in kamatay, piyagtatawbatan natu' na in manga pardusahan sin kitaniyu. Pardusahan mahinang sabab bang di' kapagtawbatan hikabinsana' kātu' di ha dunya, labi-luba' hikabinsana' kātu'niyu ha adlaw mahuli. Pardusahan bang di' kapangayuan kaampunan ha lugay sin kabuhi', mahinang sabab sin hikagipit kātu'niyu ha lawm sin kakubulan, wal iyadhu billah. Bang biya' diin in ingat natu' maglanu' sin ginpaisan, bang biya' diin in ingat natu' maghugas sin pamayhuan, bang biya' diin in ingat natu' magpaygu' sin pamaranan, sabab wayruun dayn kātu'niyu mabaya' kakitaan in pamayhuan niya malummi', wayruun dayn kātu'niyu mabaya' kalummian in ginpaisan niya. Na dayn ha sabab yan, in kitaniyu ini diyaak manglanu'-lanu', diyaak manglanu'-lanu'. Ha kari asalina ini sin ginhawa-baran sin kitaniyu. Bang in paglanu' natu' ha pamayhuan natu'. Bang in paglanu' natu' ha pamayhuan sin kitaniyu. Misan da yan biya' tuktuk atawa kan nahut hanglup. Bang ta kakitaan ha pamayhuan ta, bang ta karausan irun-irun ta. Yan ha pamayhuan, in yan ha ginhawa-baran, na ayaw mahinang in paghugas ta sin baran ta makaminsan da hangkatahun. Ayaw mahinang in pagpamamus ta, in pagpanabun ta sin pamayhuan ta makaminsan da hangkapitu. Tanda' niya, awn waktu dayn kātu'niyu makatu hangkarum hangkaadlaw maghugas siya. Awn kaibanan makalima, awn kaibanan labi pa. Sabab di' kita mabaya' masagda' in pamayhuan ta iban sin ginhawa-baran ta, tungud pa sala' kahamutan naka atawa kan kakitaan. Bihan in lingkat, bihan in lingkat sin kitaniyu. Bang baha' manga kataw-taymanghuran sin kami. Karna' in kita ini anak apu' Adam biyayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. كل بني آدم خطاء. In katan-katan sin anak apu' Adam magkalaung, magpakahinang dusa, magpakahinang dusa. In dusa manga kataw-taymanghuran sin kami, in yan magbakkas ha kabuhi' sin kitaniyu labi awla pa adlaw qiyam. In manusiya' di' makapagtawbat pa Tuhan Rabbul Alamin. Iyabutan kamatay way nakapagtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maabut siya muwi' hukum, in manga malaikat amu in sumampang sin nyawa niya. Sambil yadtu ha kataas-taas sin langit yadtu, kabahuan sin nyawa niya. Imiyan in manga malaikat yaun. Kan siyu yan nyawa mabahu'? Mayta' mabahu' in nyawa sin tau bukun marayaw pa hadarat sin Tuhan? Mayta' mabahu' in nyawa sin manusiya' mataud in pardusahan? Sabab sin dusa nila wayruun nila liyanuan ha waktu pa sila buhi'. In dusa nila wayruun nila piyagtawbatan. Na bisi sadja naglanu' sin pamayhuan iban sin pamaranan, sa' wayruun nila tiyarasaw in baran nila pa maglanu' sin anggawta' baran labay dayn ha pardusahan sarta' pangayu' kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang biya' diin in pagpalingkat ta, in pagpahansam ta, subay bihadtu da isab in lingkat, in hansam, in durug ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kunu yan, bang kita daran nagtatawbat pa Tuhan natu' Rabbul Alamin. Nabi mu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, parahal iyampun in pardusahan niya nakauna iban sin nakahuli. Kiyabayta' in Nabi sallallahu alayhi wasallam, magpangayu' siya kaampunan pa Allahu Ta'ala, dayn ha 70 sambil pa maka-100. Nabi sallallahu alayhi wasallam suntuan sin kitaniyu katan. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tiyawag in katan-katan ipun sin Tuhan Rabbul Alamin, papagtawbatun pa Allah sin pagtawbat. Amu in tawbat mattan, in agi sin Allahu Ta'ala ha parman niya, ha Suratut Tahrim ayat 8. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Ha kaibanan ayat, وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. O kamu manga bariman, tiyawag iyadrisan sin Allahu Ta'ala in manga sila namarachaya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sin papagtawbatun pa Allah sin tawbatun nasuh. Papagtawbatun pa Allah sin mattan pagtawbat. Ha kaibanan ayat nasabbut natu' kaina, pagtawbat kamu pa Allah. Pagtawbat kamu pa Allah sin sarayaw-rayaw pagtawbat. O kamu manga bariman, ha supaya kamu magparuntungan. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wayruun tiyugila atawa kan tiyantu in pagpangayu' kaampunan pa Allah. Tuput sadja pa manga bariman. ودعا سبحانه جميع عباده إلى توبة. In agi, tiyawag, tiyaabbit sin Allahu Ta'ala in katan-katan sin ipun niya papagtawbatun kaniya. In manga sila namung. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala, taga anak, taga ama', iyadrisan da sin Tuhan Rabbul Alamin. Iyadrisan da sin Allahu Ta'ala papagtawbatun. In agi sin Allahu Ta'ala ha Suratul Ma'idah, ayat 74. In agi sin Tuhan Rabbul Alamin, adris pa manga sila Nasara, adris pa manga sila namung in Allahu Subhanahu wa Ta'ala taga anak. In agi sin Allahu Ta'ala, أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. Iyadrisan sin Allahu Ta'ala in namung mapangkal pa Tuhan Rabbul Alamin. Dihilan nila limbang, iyabayan nila in Allah. Sa' ha bihadtu na hantang sin kaagi-agi nila pa Allahu Ta'ala, iyadrisan sila, tiyaabbit sila in papagtawbatun pa Tuhan Rabbul Alamin, papangayuun kaampunan pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ampa biyaytaan sin Allahu Ta'ala in Allahu Ta'ala baying ampunun, baying kasihun ha hisiyu-siyu in mattan na sarta' nagtawbat kaniya. Parahal in manga hinang sin manusiya' yaun, landu' kadugalan sin Allahu Ta'ala. Wayruun biyugtu' sin Allahu Ta'ala in kaampunan kanila. Bang sila nagtawbat pa Tuhan Rabbul Alamin, nangayu' kaampunan pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ampunun da sila sin Tuhan Rabbul Alamin, misan pa biya' diin dusa nahinang nila. Damikkiyan, ha jaman sin Musa alayhi salam, nagguwal in Fir'aun, Fir'aun la'natullah alayh. Nagguwal siya Tuhan. Bukun ka ini kabungsihan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala? In magguwal Tuhan, in Fir'aun la'natullah alayh, nagguwal Tuhan ha jaman sin Musa alayhi salam. Sa' ha waktu yan, iyadrisan da siya sin Allah, tiyaabbit da siya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Diyaak sin Tuhan Rabbul Alamin in Musa iban sin Harun. In agi sin Allahu Ta'ala kan Musa iban sin Harun, اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. In agi sin Allahu Ta'ala ha parman niya, adris kan Fir'aun, diyaak in Musa iban sin Harun papakadtuun kan Fir'aun. Diyaak. In maksud ha supaya patumtumun. In maksud ha supaya taabbitun mawn pa kaampunan sin Allah. Taabbitun mawn pa magtuhan pa Tuhan Rabbul Alamin. Ha supaya kapatumtuman sa' in hinang sin Fir'aun la'natullah alayhi nagmatugas. Damikkiyan, iyadrisan sin Allahu Ta'ala papagtawbatun in manga sila mushrikun, in manga sila mushrikun. Puas sin tiyaabbit biyayta' sin Allahu Ta'ala in kahalan nila. Biyulian sin Allahu Ta'ala in ayat niya, فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. Ha Suratut Tawbah ayat 5. In manga sila mushrikun, in manga sila manusiya' nagsakutu pa Allah, amu in manga sila hihinangan nila limbang in Allahu Ta'ala pagtag-ipunan. فإن تابوا, bang sila nagtawbat na pa Tuhan, nangayu' na sila kaampunan pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tindug nila na in sambahayang, timunay na sila sin pagzakat, in kaawnan sin sila laung sin Allahu Ta'ala taymanghud niyu na yan. Ampa biyaytaan sin Allahu Ta'ala, إن الله غفور رحيم. Bunnal tuud in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, baying ampunun, baying kasihun, ha hisiyu-siyu in nagtawbat kaniya. Manga mushrik na. Damikkiyan iyadrisan sin Allahu Ta'ala in manga sila munafiqun. Iyadrisan sin Allahu Ta'ala in manga sila munafiqun. In papagtawbatun pa Allah. In papagtawbatun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kiyabayta' ha Suratun Nisa ayat 145 pa 146. Biyayta' in sipat sin manga munafiq. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. In manga sila munafiq, ha adlaw mahuli amu in manga munafiq, in lawm sin pangatayan nila wayruun duun in ka-Islam, sa' piyalahil nila sadja in ka-Islam. In agi ha adlaw mahuli in sila maghula' ha bibi' sin api narka' jahannam. Sa' misan pa bihadtu in hantang nila, ha waktu pa sila buhi', إلا الذين تابوا. Wayruun liyamud sin Allahu Ta'ala in manga sila munafiqun, ha waktu sila buhi' nagtawbat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. تابوا. Nangayu' kaampunan pa Allahu Ta'ala. وأصلحوا. Sarta' piyarayaw nila in kahalan nila. Nagpabuntul sila ha agama. Nagmarayaw sin pagtawbat nila. Nagpabuntul sila sin pag-agama nila. واعتصموا بالله. Sarta' nanggayunggung na sila ha pamandu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأخلصوا دينهم. Iban yaun na duun in katulus ikhlas nila pa Allahu Ta'ala ha pag-agama. Piyarayaw nila na. Unu in agi sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha manga tau ini, in agi sin Tuhan Rabbul Alamin, فأولئك مع المؤمنين. In manga sila yan amu in kari asali nila munafiq. Nakapagtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha jumlahan na sila sin manga bariman. وسوف يؤتي الله المؤمنين. Sarta' jumlahun sila. Hibugsak sila sin Allahu Ta'ala ha adlaw mahuli. Ha jumlahan sin manga sila bariman. Manga kataw-taymanghuran sin kami ha pag-agama. Iyadrisan in mushrikun. Iyadrisan in manga munafiqun. Damikkiyan iyadrisan papagtawbatun in manga sila nakahinang sin dusa dakula'. Biya' na sin pagsakutu pa Allah. Nangayu' dugaing dayn ha Allah. Biya' na sin manga manusiya' namunu' ha wayruun kapatut. Biya' sin manga manusiya' nagzina. In manga hinang ini salaggu'-laggu' dusa pa hadarat sin Allah. Sa' in kahalan sin dusa ini, bang piyagtawbatan pa Allah, sarta' tiyaabbit, tiyawag sin Allahu Ta'ala in manga tau ini. In agi sin Tuhan Rabbul Alamin, ha hinang nasabbut yadtu, ومن يفعل ذلك يلق أثاما. Karna' dusa salaggu'-laggu', in hinang shirik, in pagbunu', in mamunu' iban sin magzina. In agi sin Tuhan Rabbul Alamin, إلا من تاب. Amura in di' malappas sarta' lappasun sin Allahu Ta'ala ha pardusahan iban siksa' dayn ha Allahu Ta'ala ha adlaw mahuli. إلا من تاب. Amura in manga sila nagtawbat na pa Allah. Nagtawbat dayn ha hinang. Amu in hinang satulaat, hinang pagsakutu pa Allah, hinang wayruun hinang bat malaingkan hinang satulaat iban dusa. Piyagtawbatan nila pa Allah. وعمل صالحا, iban naghinang na sila sin hinang marayaw. فأولئك, in manga tau yadtu, amu in nagtawbat pa Allah, nangayu' kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagparayaw sila sin pag-agama nila, naghinang na sila sin hinang marayaw, gantian sin Allahu Ta'ala, فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Gantian sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in manga nahinang nila kangian yaun karayawan. Allahu Akbar. In lingkat sin magtawbat pa Tuhan. In lingkat sin magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. وكان الله غفورا رحيما. Bunnal tuud in kaawnan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baying ampunun, baying ampunun, mananayma' sin pagtawbat sin ipun niya. Mananayma' sin pagtawbat sin ipun niya. Sarta' baying ulungun in Allah Subhanahu wa Ta'ala. والتوبة واجبة على الفور من جميع الذنوب. In pagtawbat, manga kataw-taymanghuran sin kami. In pagtawbat ha pardusahan, in yaun wajib. In subay siya us-usun. Wajib siya subay us-usun. Sibu' da كبيرها وصغيرها. Sibu' da in dusa yaun sibi'-sibi'. Sibu' da in dusa yaun dakula'. Subay yaun us-usun pagtawbatan. Wajib in subay sautun mangayu' kaampunan pa Allah. In agi hi Imamun Nawawi rahimahullah, واتفقوا على أن التوبة من جميع المعاصي واجبة على الفور، ولا يجوز تأخيرها، سواء أكانت المعصية صغيرة أو كبيرة. In agi hi Imamun Nawawi rahimahullah, واتفقوا, natayakkup in kaulamaan, natayakkup in sila yadtu katan, على أن التوبة, in pagpangayu' kaampunan pa Allah, in pagtawbat pa Allahu Ta'ala, dayng ha katan-katan hinang, in yaun wajib siya, in subay siya sautun. Bang awn nahinang dusa, wajib subay magtawbat magtuy pa Allah. Di' siya tahalaun. Ayaw tahalaa in pagtawbat pa Allahu Ta'ala. ولا يجوز تأخيرها. Di' maharus tahalaun sin kita in pagtawbat ta pa Tuhan ta Rabbul Alamin. Ayaw mu gaan-gaana in dusa sibi'-sibi'. Laung mu di' mu pagtawbatan pa Allah. Na biya' diin na in dusa dakula'? Biya' diin na in dusa dakula', manga kataw-taymanghuran sin kami ha pag-agama? In Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, landu' in kuyag, landu' in kuyag ha manga sila nagtawbat pa Tuhan Rabbul Alamin sin mattan pagtawbat. Biya' sin labi dayn sin kuyag sin hambuuk ipun sin Allah. Biyayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. In bayta' sin Nabi, hambuuk tau. Hambuuk tau, miyanaw ha paslangan. Diyara, in katan-katan sin kagunahan ha sasakatan niya, ha unta' niya. Ha gitungan man siya, himali-hali man siya, pagbati' niya, way na dayn duun in sasakatan niya, in pagkaun iban sin pag-inum. Sambil liyawag niya, liyawag niya. Ha paglawagan niya, way niya na kilawagan. Himali-hali siya sarta' nabugtu' na ha pangatayan niya. In kasusahan yaun na ha lawm pangatayan niya. Sabab yadtu na in pag-inum niya iban sin pagkaun niya. Sambil nakatug siya laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Pagbati' niya yaun na nagtitindug in amu in sasakatan in unta', nagdara sin pagkaun iban sin pag-inum. Amu in nalawa' kaniya. Nakapamung in tau ini. Ha sabab sin landu' sin kuyag niya, nakapamung in tau ini. اللهم أنت عبدي وأنا ربك، أخطأ من شدة الفرح. Laung sin tau ini nakapamung, "U bunnal tuud, U Tuhan ku, in ikaw ipun ku, in aku Tuhan mu." Ha sabab sin landu' sin kuyag niya, kita' niya na yaun na in sugpat sin kabuhi' niya. Sugpat sin kabuhi' niya. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, لله أشد فرحا. In Allah subhanahu wa ta'ala, landu' in kuyag, بتوبة عبده حين يتوب إليه. Dayn ha tau, landu' in kuyag sin Allahu Ta'ala, hambuuk ipun niya nagtawbat kaniya sin mattan pagtawbat. Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ha nakahinang na kaw dusa, ha nakahinang na kaw dusa, ha nakahinang na kaw dusa. In dusa yaun dayn ha manga salaggu'-laggu' dusa. Sakali piyagtawbatan mu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala kuyagan kaymu. Kuyagan kaymu sin pagtawbat mu yan. Iban gantian sin Allahu Ta'ala in nahinang mu kangīan pa karayawan. Bukun kayan dayn ha manga sarayaw-rayaw. Bukun kayan dayn ha manga sarayaw-rayaw subay hinangun sin kita baldusa. Bukun kayan in kita ini dayn ha manga tau baldusa. Bang kaw mabaya', kuyagan kaymu in Allah. Kuyagan kaymu in nagpapanjari kaymu. Kuyagan kaymu in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pagtawbat kaw pa Tuhan dayn ha unu-unu pardusahan mu. In ini yadrisan. Yadrisan in mushrikun, yadrisan in katan-katan malalaggu' dusa. Biya' diin na in kita ini manga kataw-taymanghuran sin kami ha pag-agama. Hangkan na in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, di' tuud hipapabugtu' katu'. Di' tuud hipapabugtu' katu' in huwat-huwat ta ha kaampunan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Di' na sa maabut ha manga sila namung in Allahu Ta'ala taga anak. Dusa salaggu'-laggu'. Sa' yadrisan da sila sin Allah. Tiyaabit da sila sin Allahu Ta'ala pa pagtawbatun. Ayaw mu bugtu' ha lawm sin pangatayan mu, misan unu in dusa nahinang mu. In yan ayaw mu bugtu'a in lasa atawa kan in huwat-huwat mu ha kaampunan sin Allahu Ta'ala. Ayaw. Agi sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha Suratuz Zumar, ayat 52. In agi sin Tuhan, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Agi sin Allahu Ta'ala ha parman niya, pamungan, U kaw Rasul, ha manga siyu, ha ipun ku, الذين أسرفوا على أنفسهم, ha manga ipun ku amu in nakahinang sin hinang dusa dakula'. Amu in hinang satulaat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyanyaya nila in ginhawa-baran nila labay dayn ha paghinang nila sin dusa. In agi sin Allahu Ta'ala, لا تقنطوا من رحمة الله. Ayaw mabugtu' in huwat-huwat niyu ha kaampunan sin Allahu Ta'ala. Ayaw ma-lose hope in kita ha kaampunan sin Allah. Tumtumun sin kitaniyu, in salaggu'-laggu' dusa mas malaggu' in kaampunan sin Allah. In agi sin Allahu Ta'ala sugpat sin ayat, إن الله يغفر الذنوب جميعا. Bunnal tuud in Allahu Subhanahu wa Ta'ala mangangampun ha katan-katan pardusahan ha hisiyu-siyu in nagtawbat kaniya. Address sin Allah, pagpakuyag sin Allahu Ta'ala ha katan-katan ipun niya. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala, baying ampunun ha katan-katan nagtawbat kaniya. Nangayu' kaampunan kaniya. Nangayu' kamaapan kaniya. In Allahu Ta'ala biyayta', إن الله, bunnal tuud in Allahu Ta'ala, يغفر الذنوب جميعا. Ampunun sin Allahu Ta'ala in katantan sin pardusahan sin kita, bang ta yaun kiyapangayuan kaampunan pa Allah. إنه هو الغفور الرحيم. Bunnal tuud in Allahu Ta'ala bayng ampunun, bayng maapun, iban bayng kasihun ha hisiyu-siyu in mattan nagtawbat kaniya. Kataw-taymanghuran sin kami ha pag-agama. In dusa, in dusa sin kitaniyu, biya' sin sambat ha kabtangan namu' panagnaan. Bang ini di' kalanuan tiyap-tiyap adlaw, tiyap-tiyap dum, tartantu mahinang ini siya dayng ha manga mabahu', maabut bang kita abutan kamatay ha waktu magdaa in manga malaikat sin nyawa ta. Mabahu' in nyawa sin manga sila manusiya', iyabutan kamatay wayruun nakapagtawbat pa Allahu Ta'ala. Na ku'nu masampurna' in pagtawbat? Ku'nu taymaun in pagtawbat sin kita? Ku'nu taymaun in pagtawbat sin kita? Biyutangan sin manga sila in shurut sin pagtawbat. Subay mahinang sin kita bang kita magtawbat, mangayu' kaampunan pa Allah, in subay maagad ta in manga shurut sabbutun namu' ini. Subay ini maagad. Bukun hilapal sadja sin dila'. Bukun hiyangan-angan sadja sin pangatayan. Subay tuud maagad mu in manga hinang ini. Panagnaan shurut. الإقلاع عن الذنب. Subay mu tinggalan in dusa yaun. In dusa piyagtawbatan mu, tinggalan mu na. Hibiin mu na. Biya' diin in lanab niya. Misan pa biya' diin in lanab niya. Misan pa biya' diin in sarap niya. Misan pa biya' diin in nanam niya. Misan pa biya' diin kahayang sin pangatayan ta bang dusa. Ha waktu kaw nangayu' na kaampunan pa Allah, ha waktu kaw nagtawbat na pa Allah, subay mu tinggalan magtuy in dusa yaun. Hikaruwa niya, الندم على فعله. Subay kaw magsusun. Pagsusunan mu in hinang yaun. Pagsusunan mu na in hinang yaun. Hikatū niya, العزم على ألا يعود إليه. In hikatū niya, subay mu gawgutun ha pangatayan mu. In di' na kaw mag-isab-isab pagbalik sin hinang yaun. Di' na kaw mag-isab-isab. Piyagtawbatan mu na. Tinggalan mu na. Piyagsusunan mu na. Iban ayaw na kaw mag-isab-isab himinang magbalik sin hinang yaun. وزاد الآخرون الإخلاص لله في التوبة. Siyunuan sin kaibanan in subay in pagtawbat ta tulus ikhlas pa Allah. Bukun لا خوفا من السلطان أو حياء من إنسان أو غير ذلك. Bukun kita nagtawbat karna' miyuga' kita ha kuwan yaun. Awn kiyabugaan. Damikkiyan bukun kita nagtawbat sabab luman ta pa manusiya'. Ayaw. Subay in pagtawbat ta bukun luman pa manusiya'. Subay in pagtawbat ta bukun buga' ha kan siyu-siyu. Sa' in pagtawbat ta lillah, in pagtawbat ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na in yadtu tungud pa kahak sin Tuhan Rabbul Alamin. Biya' diin in hak pa manusiya'. Na dayng ha manga masampurna', bang awn dayng ha manga dusa ta pa manusiya', subay hibutang ta, hitukbal ta, hirihil ta kapangayuan ta kaampunan ha tau yaun. Bang awn hak nakawa' ta, hiruhal ta in hak yaun. Dayn didtu masampurna' in pagtawbat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masampurna'. Na awn waktu niya. Ku'nu mu maagad in pagtawbat mattan, subay in pagtawbat yaun, أن تكون التوبة قبل الغرغرة. Subay in pagtawbat yaun, bukun yari na in nyawa sin kita, nagdara na kita sin naja' sakaratal maut, bukun. Amu yaun na kita ha ut sin kamatay iban sin kabuhi'. Karna' in pagtawbat bihadtu, di' na yadtu taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiyabayta', dayn ha hadith kan Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, kiyariwayat hi Imam At-Tirmidhi ha Sunan niya. In agi sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, إن الله يقبل التوبة، إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, taymaun niya in pagtawbat sin ipun niya, sahingga di' maabut in yugargir. In yugargir ini amuin yaun na kita ha ut sin kamatay. Yaun na in kuwan ta, yaun na hulqum. Ha naza' na kita. Sa' kaynu in kapangumulan ta malasig pa kita. Sa' kaynu in pangumulan pa way pa miyabut pa darajat biha ini. يقبل التوبة. In Allahu Ta'ala taymaun in pagtawbat ta. Taymaun in pagtawbat ta. Damikkiyan in pagtawbat ta subay. Subay bukun أن تكون قبل طلوع الشمس من مغربها. Ha adlaw kiyamat na ini. Alamat sin kiyamat dakula'. Gumuwa' na. Gumuwa' na in mata suga dayng ha sadlupan. Bang gimuwa' na in mata suga dayng ha sadlupan, di' na taymaun sin Allahu Ta'ala in pagtawbat yan. Di' na taymaun sin Allahu Ta'ala in pagtawbat yan. In agi sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, kariwayat hi Imam Muslim, ha sahih niya dayng kan Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, أن النبي صلى الله عليه وسلم: من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه. Hisiyu-siyu in nagtawbat pa Allah, ha di' pa gumuwa' in suga dayng ha sadlupan, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala taymaun sin Tuhan Rabbul Alamin in pagtawbat yan. Na subay bihadtu in hantang. In kita ini biya' sin sabat, adrisan ta in baran ta. Adrisan ta in baran ta dayng ha manga baldusa. Sabab bang mu di' adrisan in baran mu in ikaw baldusa, tartantu di' kaw makapikil magtawbat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In dusa ta ini manga kataw-taymanghuran sin kami magbakkas ha kabuhi'. Magbakkas ha kabuhi'. Hangkan na bang kita nagtawbat na pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, subay yaun na in pagsusun. Subay yaun na in pagsusun. Labi luba' ha jaman ta ini. Labi luba' ha masa ta ini. Ha masa ta ini yari na simaplag in fitna. Yan na in social media nanayam-nayam. In Facebook nanayam-nayam. Yan na in magti-TikTok damikkiyan. In yan subay pagtawbatan pa Allah. Kataw-taymanghuran sin kami nataabbit sarta' nakawa' sin hawa napsu nila. Kiyawa' nila in kakuyagan hangka sasaat, sarta' yaun na mikit ha social media in kahalan. Tumtumun sin kitaniyu, in katan-katan yan bang di' kapangayuan kaampunan pa Allah. Bang kita iyabutan kamatay in TikTok ta masi-masi mimikit ha Facebook. Unu na in hibayta' ta ha waktu kita asubuhun sin Allah? Unu na in hibayta' ta ha waktu kita asubuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iyabutan kita kamatay, wayruun ta na-delete. Iyabutan kita kamatay, yaun kita nagbabayla, kikita' sin mahadjana. Iyabutan kita kamatay ha waktu nagmamaksiyat pa Allah. Unu in hibayta' ta pa hadarat sin Tuhan Rabbul Alamin? Ha wayruun ta kiyapangayuan kaampunan in kahalan yadtu. Kataw-taymanghuran sin kami patumtum sin hambuuk taymanghud. Karna' lasa, ha susungun masa manga kataw-taymanghuran, in kitaniyu katan ini maglanggal da ha hadarat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dungdungi in kissa sin manga sila nagtawbat ha jaman nakauna. Ha jaman nakauna in dusa siwi'-siwi', hatayun nila, hitaun nila pa lawm pangatayan nila. Pasubun, pasinupun nila pa lawm pangatayan. Dusa siwi'-siwi' ha pangatud ta ha masa ini. Hambuuk kissa, kiyabayta' kan Imamul Bukhari rahimahullah. Sarta' limpal sin Allahu Ta'ala ha lawm sin Qur'an. Amu in tu tau. Tu tau, wayruun nakaagad ha Nabi sallallahu alayhi wasallam ha Ghazwatut Tabuk. In tu tau ini sahabat sin Nabi. Hi Ka'ab ibn Malik, nagrawi sin kissa. Kabakan ha Sahihul Bukhari. Murara ibn Rabi' wa Hilal ibn Umayyah. In tu sahabat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha waktu sila ini, ha waktu in Nabi sallallahu alayhi wasallam nanaabbit pa katan-katan manaw pa Ghazwatut Tabuk, in tu tau ini naawn duun kanila in pagpahil-pahil. Naawn duun kanila in pagpahil-pahil. Karna' sin amu in hawa napsu sarta' in pangatayan nila, duun ha lawm sin pangatayan nila, in magad da sila. Na puas man nagsakap na in Nabi sallallahu alayhi wasallam. In Ka'b ibn Malik in agi niya, laung niya, magsakap da aku, masapat da aku sarta' magad da aku, murul da aku kanila. Na duun man in Nabi nakapanaw na. Pagpanaw laung sin Ka'b ibn Malik, murul da aku. Sambil in hawpuun ta wayruun na nakaurul. In Nabi sallallahu alayhi wasallam dimatung pa Tabuk. In Ka'b ibn Malik yaun da ha Madina. Yaun da ha Madina. Naglibut in Ka'b ibn Malik pagkita' niya sin manga tau. In wayruun da nakaagad amura in manga sila taga salla', iban sin manga sila taga nifaq. In Nabi sallallahu alayhi wasallam pagdatung niya mawn pa Tabuk, iyasubu niya in Ka'b. Laung niya, "Hawnu na," laung niya, "hi Ka'b ibn Malik?" Laung sin hambuuk dayn ha manga nakasabbut laung niya yadtu. Sasabbutan bukun marayaw. In Muadh ibn Jabal timindug. Laung sin Muadh ibn Jabal, tiyabunan niya, iyagpangan niya, diyapitan niya in kamaruan sin pagkahi niya. Laung sin Muadh ibn Jabal, in Ka'b laung niya wayruun dayn ha manga kakitaan ku kaniya buat malaingkan marayaw. Na duun man, naubus na. Nabi sallallahu alayhi wasallam nagbalik na pa Madina. Nagbalik na. Napuas na in Ghazwatut Tabuk. Na in Ka'b ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, miyumuga' ya hanggaw nasususa. Na in kaawnan sin manga munafiq, nangayu' na madtu kaampunan pa Nabi, nangayu' na kamaapan pa Nabi. Namuting na sarta' simapa na, na in Nabi sallallahu alayhi wasallam, in Nabi sallallahu alayhi wasallam miyaap na sila. Miyaap sila sin Nabi. Na in Ka'b ibn Malik laung sin Ka'b, madtu aku laung niya pa Nabi sallallahu alayhi wasallam. Duun man ha lawm sin pangatayan niya unu baha' laung niya hikabtang ku bunnal atawa kan puting. Limingkud na siya pa Nabi. In Nabi imuyum na kaniya sin uyum dirugalan. Laung sin Ka'b ibn Malik, laung niya, "Ya Rasulullah, in aku ini. Bang sadja laung niya bukun ikaw in naalup ku dugaing manusiya' tartantu laung niya daugun ku siya maglugal. Sa' laung niya ikaw in naalup ku. Wayruun tuud dapat laung niya bang aku nagputing kaymu, na in Allahu subhanahu wa ta'ala dugalan ka. Sa' bang ku kiyabtang in kasabunnalan, tartantu in Allahu ta'ala pangayuan ku kamaapan." Na laung sin Ka'b ibn Malik, ha waktu laung niya sin kahalan yadtu, wayruun tuud laung niya udur sin baran ku way. Wayruun tuud laung niya udur sin baran ku laung sin Ka'b ibn Malik. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "Ha tungud yan bunnal in kabtangan mu. Tindug na kaw," laung sin Nabi kan Ka'b, "tindug na kaw, tagari bang unu in hukuman kaymu sin Allahu ta'ala." Timindug in Ka'b, landu' in susa niya. Nagdaak in Nabi sallallahu alayhi wasallam, lugay wayruun pa hijjatul iwan, way pa hukuman dayn ha Tuhan. In daakan sin Nabi pa kasahabatan, in di' sila paparahun magbichara kan Ka'b. Di' sila paparahun magbichara kan Ka'b. Pagguwa' sin Ka'b ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu dayn ha masjid, laung sin dayn ha manga kausugan sin Bani Salama, "Mayta' laung niya kaw nagbayta' sin bihadtu? Sarang laung niya namayta' kaw, namaylu kaw, iban namuting kaw, biya' sin hinang sin manga munafiq. Balik kaw laung niya madtu. Balik kaw laung niya madtu." Laung sin Ka'b ibn Malik, "Awn laung niya nakahinang biya' sin hinang ku ini?" Laung niya, "Awn na nakahinang biya' sin hinang mu yan." Laung niya, "Hisiyu?" Na biyayta' na. Biyayta' na in Murara ibn Rabi' iban sin Hilal ibn Umayya. Laung sin Ka'b ibn Malik dayn ha manga sahabat sin Nabi gagandilan. Na laung sin Ka'b, "Di' na aku laung niya magbalik. Kiyabayta' ku na in kasabunnalan." Na duun man, in tu sahabat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, dusa nila yadtu way nakaagad pa Nabi. Amura in dusa. Na duun man, manga kataw-taymanghuran sin kami ha pag-agama, in kaawnan sin sila ha lawm sin kasusahan. In duwa iban sin Ka'b, in Murara ibn Rabi', iban sin Hilal ibn Umayya, wayruun hinang dayn sin magtangis sadja ha bay sin kasusahan. In Ka'b ibn Malik laung niya, limibut aku sin Madina. Sumud siya pa katabu'-tabuan, pa masjid sumambahayang siya. Sa' wayruun misan hambuuk tumawag iban umasip kaniya. Sumalam siya pa Nabi, di' misan siya sambungan. Sumalam siya pa kasahabatan, di' misan siya sambungan. Karna' in daakan sin Nabi pa kasahabatan, in di' sila subay dahun magbichara. Di' magdahun magbichara. Iyadlawan kataw-taymanghuran sin kami. Lawm sin Madina, duun in hula' nila. Sa' ha waktu jimatu in dusa nahinang nila yadtu, diyaak sin Nabi in kasahabatan iban sin katan-katan. Di' sila hipapaasip, di' sila paparahun magbichara. Sigpit sa in kahalan. Hambuuk kawman, hambuuk hula', way umasip kaymu. Wayruun dumā magbichara kaymu. Laung sin Ka'b ibn Malik, miyadtu aku laung niya kan Abi Qatada. Karna' hi Abu Qatada pangtungud niya minsan. Laung sin Abu Qatada, miyadtu siya kan Abu Qatada, laung sin Ka'b ibn Malik, "O kaw," laung niya, "pangtungud ku. Bukun ka," laung niya, "in kaingatan mu in aku malasa pa Allah iban pa Nabi?" Wayruun misan laung niya simambag kāku' hi Abu Qatada. Sambil imiyan in Abu Qatada, "Allahu a'lam." Nasusa in Ka'b ibn Malik. Bihadtu na sadja in hinang. Na lugay sin Ka'b ibn Malik iyadlawan, pila adlaw limabay. Pila adlaw limabay, sambil dimatung in hambuuk tau dayn ha Sham, dimatung. Nagdara sulat dayn ha Malik Ghassan. In sulat yaun diyuhal kan Ka'ab. Laung niya, "Hawnu hi Ka'ab?" Tiyukbal in sulat yaun kan Ka'ab. In sulat yaun dayn ha malik ha sultan, hambuuk dayn ha manga sultan sin Sham. In sulat yaun bunnal tuud simampay kāmu' in suysuy. In panaibanan mu wayruun na kaw hiyalgaan. In panaibanan mu wayruun na kaw iyasip. Bihaun taabbitun ta kaw, tawagun ta kaw mari pa hula' namu'. Taabbitun ta kaw, tawagun ta kaw mari pa hula' namu'. Yari kami malasa kaymu, yari kami maulung kaymu. Pagkita' sin Ka'ab ibn Malik sin sulat yaun, nakapamung siya ha lawm sin pangatayan, yari na isab laung niya tatandasan. Kita' kaw. Masuuk na hangkabulan, wayruun mag-asip kaniya. Masuuk hangkabulan. Bukun san ula-ula in parakala' sin Ka'ab ibn Malik. Kayman adlaw, wayruun mag-asip kaniya. Kayman adlaw, manga kataw-taymanghuran sin kami. Patabu' siya, pa masjid siya, wayruun misan sumalam kaniya. Parahal kakilahan niya yaun katan. Ha bihadtu nakahalan niya simigpit, misan in pagnapas niya. Simigpit in kahalan niya. Bang dum tumangis siya, bang adlaw tumangis siya. In agi sin Ka'ab ibn Malik pagkita' niya sin sulat, nag-offer na yadtu. Daraugan na bang biya' katu' bihaun. Karna' awn na tumabuk, awn na umipat. Awn na himidjatul. Bang ba sadja daydayun manjari kita mangdada' magtuy laung ta, wayruun na umasip kāku' di ha Madina. Magad na aku kaniyu. Sa' in Ka'ab ibn Malik tanda' sin hugut sin pagtawbat niya pa Tuhan. Hugut sin pamaugbug niya ha sara' sin Allah. Hugut sin pamaugbug niya ha pangagad sin daakan sin Nabi. Wayruun siya nahaylan sin sulat sin sultan dayn ha Ghassan, dayn ha hula' Sham. Misan pa in uufilan kaniya salaggu'-laggu'. Miyabut kapatan adlaw, bihadtu in hantang. Kasusahan sin Ka'ab ibn Malik, di' na hikatugila. Pag-abut kapatan adlaw, awn dayn ha manga tau diyaak sin Nabi madtu pa bāy sin Ka'ab. Laung sin naraak yaun, naraak aku sin Nabi, di' kaw papasuukun pa asawa mu. Allahu Akbar. Daakan sin Nabi, di' kaw papasuukun ha asawa mu. Laung sin Ka'ab ibn Malik, in daakan yaun, hipapabugit kāku' in asawa atawa di'? Laung sin naraak yaun, di' hipapabugit kaymu sa' di' sadja kaw pasuukun. Magduruhun in problema, asawa na sin Ka'ab. Damikkiyan asawa sin Hilal ibn Rabi', damikkiyan ibn Umayyah, damikkiyan asawa sin Murara ibn Rabi'. Magduruhun in problema, wayruun na. Na in kaawnan sin hambuuk asawa sin Hilal ibn Umayyah, miyadtu na siya. Laung sin asawa sin Hilal, laung niya bunnal tuud in bana ku landu' malaas na. Pangayuun ku laung niya, O kaw Rasul, in humanti aku laung niya duun kaniya, sarta' mag-ayu ra, mag-ayuput, maglutu' kaniya. Na laung sin Nabi, tiyugutan ta kaw. Ha bang man laung niya di' sumuuk kaymu. Laung sin asawa ini, Ya Rasulullah, way na laung niya hinang sin bana ku dayn ha panagnaan sin kahalan jimatu yadtu buwat malaingkan nagtangis na sadja in bana ku. Nagtangis na sadja in bana ku. Labi na kapatan adlaw. Bihadtu in hantang sin kahalan. Laung sin lawlasa sin Ka'ab ibn Malik, daaka laung in asawa mu. Daaka laung in asawa mu mangayu' tugut madtu pa Nabi. Di' kaw hipapabindi ha bāy. Karna' mag-ayu ra mag-ayuput. Laung sin Ka'ab ibn Malik, in kahalan ku in aku malasig. In kahalan niya bukun malasig. Maluman aku laung niya daakun ku in asawa ku madtu pa Nabi sallallahu alayhi wasallam. Sin in kikita' aku yaun malasig. Siyandalan sin Ka'ab ibn Malik. Way na mag-asip kaniya. Sambil asawa niya, piyapakadtu na pa ahli niya. In hinang sin Ka'ab ibn Malik, magtangis sin kahalan, dusa na hinang yaun. Nabi sallallahu alayhi wasallam. Masigpit san kahalan, manga kataw-taymanghuran. Duun mayan miyabut pa kayman adlaw. Ha kayman adlaw bihadtu in kahalan nila. Laung sin Ka'ab ibn Malik, pagkayman adlaw laung sin Ka'ab, ha waktu laung niya puas ku nagsambahayang subu. Awn na laung niya nanawag-tawag. Awn na laung niya nanawag-tawag kāku' laung sin Ka'ab ibn Malik. Diyungug ku na laung niya, "أبشر يا كعب. أبشر يا كعب. Pagkuyag-kuyag na kaw laung niya, O kaw Ka'ab. Pagkuyag-kuyag na kaw laung niya, O kaw Ka'ab ibn Malik." Laung sin Ka'ab ibn Malik, dimatung na in daraugan dayn ha Allah. Laung sin Ka'ab ibn Malik, simujud aku ha waktu yadtu. Simujud aku ha waktu yadtu. Diyungug niya na in kura' simaut mawn kaniya, sarta' namayta' in Allah subhanahu wa ta'ala tiyayma' niya in pagtawbat niyu. Nagpakuyag in tau yaun, laung sin Ka'ab ibn Malik, ha waktu yadtu laung niya amura in tiyatamung ku in alta' kiyaulinan ku. kiyawa' sin Ka'b ibn Malik, tiyukbal panagda sin suysuy yaun. Ampa siya namus. Laung sin Ka'b ibn Malik, nag-usus aku laung niya madtu pa masjid sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Nag-usus aku laung niya madtu pa masjid sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Kita' ku laung niya in manusiya' himarap mawn kāku' sarta' giyulgul aku. In pagpamung kanila, هنيئا لك يا كعب. Pagkuyag kaw laung niya, O kaw Ka'b. Congratulations laung sin manga sila. Na naabbiti, sarta' namaytai, in katan-katan tau imalup kan Ka'b, pamayhuan sarayaw-rayaw karna' tiyayma' sin Allahu Ta'ala in pagtawbat sin Ka'b ibn Malik. Laung sin Ka'b ibn Malik, kikikina aku laung niya sumuuk pa Nabi. Simud pa masjid in Ka'b ibn Malik sarta' miyawn na palilingkuran, ha paglilingkuran sin Nabi. Way pa aku laung niya dimatung laung sin Ka'b, timindug laung niya in Talha bin Ubaidillah radiyallahu ta'ala anhu, giyulgul aku, sarta' giyulgul aku sin tiyayma' in pagtawbat ku. Pagsalam ku laung niya pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung sin Nabi kāku', أبشر يا كعب، أبشر يا كعب بخير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك. Laung sin Nabi kan Ka'b, pagkukuyag kaw laung niya, O kaw Ka'b, sin karayawan. Amu in karayawan wayruun nakalabay dayn ha panagnaan, dayn ha kapagbata' kaymu sin ina' mu. أبشر بخير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك. Laung sin Ka'b ibn Malik, in karayawan yan hipapakuyag mu, أمن عندك أو من عند الله؟ Ya Rasulullah, in karayawan yan dayn ha kaymu atawa ka dayn ha Tuhan? Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, بل من عند الله. In kakuyagan yan laung sin Nabi kan Ka'b, dayn ha Allah subhanahu wa ta'ala. Landu' in kuyag sin Ka'b ibn Malik. Siyandalan niya in kayman adlaw. Tiyahanan niya in kayman adlaw ha pagtawbat pa Allah. In kayman adlaw yadtu bang tananamun masigpit. Ayaw ha kayman adlaw. Ha tū adlaw sadja di' kaw asipun sin bagay mu. Ha tū adlaw sadja di' kaw asipun sin manga kabagayan mu. Ha kahinang mu dusa, malaggu' na yadtu, masigpit na yadtu, sa' in Ka'b ibn Malik tiyahanan niya, siyandalan niya. Unu in agi sin Allahu Ta'ala, babantugan kanila yadtu. Babantugan kanila yadtu sambil pa masa ini magkasabbut in tū yadtu. Ha parman sin Tuhan Rabbul Alamin ha Suratut Tawbah, وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. In ayat yan manga kataw-taymanghuran sin kami. In tū pagsabbutun ha ayat yan thalatha, amuna in Ka'b ibn Malik, Murara ibn Rabi', iban sin Hilal ibn Umayyah. Babantugan kanila sambil pa adlaw ini. Tiyayma' sin Allahu Ta'ala in pagtawbat nila. Siyandalan nila in katan-katan ha bang man in pagtawbat nila taymaun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kataw-taymanghuran sin kami. Ha masa natu' ini wayruun pa miyabut biya' sin tatandasan miyabut kanila yadtu. Wayruun pa tatandasan miyabut biya' sin tatandasan kanila yadtu. Sa' in kitaniyu bihayaun, kagunahan natu' in panindug sarta' kagunahan natu' in umupi kanila. Karna' in sila biyansag biyantug sin Allah. Bang kaw mabaya' bantugun sin Allahu Ta'ala, parayawa in pangatayan mu biya' sin pagparayaw sin pangatayan nila. Pagtawbat kaw biya' sin pagtawbat nila. Ayaw kaw mahaylan sin kabtangan sin manusiya'. Ayaw kaw masusa sin kahalan sin manusiya'. Buntula in pangahagad mu. Buntula in paghinang mu. Sarta' pagtawbat kaw mattan pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hipagbansag sin Tuhan Rabbul Alamin in manga sila bang ampunu, bang nagpamaap pa Allah, nagpaampun pa Allah. In agi sin Tuhan Rabbul Alamin, إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala, landu' in lasa ha manga sila nagsusutsi. Damikkiyan ha manga sila nagtatawbat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw mu tagari, Ayaw mu tagari in kamatay, ha di' kaw makapagtawbat, makapangayu' kaampunan pa Tuhan mu Rabbul Alamin. Dauta in kaampunan dayn ha Allah. Dauta in kaampunan dayn ha Allah. Ayaw mu nahut-nahuta in dusa magkahinang sin kitaniyu. Manahut maaslag subay yan pangayuan kaampunan pa Allahu Ta'ala. In manga sila nagtawbat ha pardusahan nila, كما لا ذنب له. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, sarayaw-rayaw manusiya', sarayaw-rayaw manusiya' kalasahan sin Allahu Ta'ala, amuna in manga sila magpakahinang dusa sarta' piyangangayuan nila kaampunan pa Allah. Unu in nahinang natu' dusa, unu-unu in nahinang natu' dusa, ayaw mu bugtu'a ha lawm sin pangatayan mu, di' na kaw ampunun sin Allah. Tumtuma malaggu' in kaampunan sin Allah. Tumtuma ukab in pagtawbat pa Tuhan Rabbul Alamin. In hambuuk tau nakabunu' 100 tau, way na sa tu salaggu'-laggu' dusa. Sa' iyampun da sin Allah. Iyampun da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' diin na in kita. Kataw-taymanghuran sin kami ha pag-agama. Landu' in hinang dayn ha manga hinang dusa magkahinang sin kitaniyu. Ayaw natu' mapahil-pahil. Sukat na kitaniyu bata' pa, sukat na kitaniyu malasig pa, in tagaran natu' in magtawbat. Marayaw na in Ramadan, dayn ha manga sipat sin manga sila nakauna, in pagtawbatan nila, hati pa sumud in bulan Ramadan, in nangayu' na sila kaampunan pa Allah, pangayu' kaw kaampunan pa Tuhan mu, tawbatun, in manga dusa nahinang mu, ampunun kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sauta in kabuhi', habang man nadawhat mu in rida sin Allahu Ta'ala. Sarayaw-rayaw manusiya' manaykud di ha dunya, amuna in manga manusiya' wayruun tamak tauktuk dusa, dahun maglain pa lawm sin kakubulan, bang man in aku iban sin kamu, hinang tinyukan sin Allahu Ta'ala dayn ha manga magtatawbat, sarta' iyampun in pardusahan natu', agad na in kamaumaasan natu', bang man iyampun sin Allahu Ta'ala in pardusahan namu', agad na in katan-tan sin kamaasan, in kitaniyu katan, patubtubun namu' di ha ini. وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضى، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.